dagiti balo a Gemma ken Edna at araon ti kang runan a paggastusan da iti inaldaw. May maysa ti anak ni Gemma ken may maysanan iti pagtaingan da. Idinto 8 anak ni Edna upat ti kabalay na ken amin dagitoy ket agbasbasa. Maysa a pastor ni Gemma ken ti love gift a mamawat na ti pangalalaan na ti abastona. Doon niya ti maawat ko, ma'am. Iso tiyan nanay ko. Sometimes, awan noon niya ti adda isulatat tiyan anay ko, ma'am. Ko makakasurvive mo't, ma'am. Ngum ado nga min tinatnatong mo't ijayam mi nga pang naynayon ka dito pagkurkurangan na. Kat no daduman, awan may busan tigatang tibagas ko. Ada mo't dagiti kakabagyak nga nayat nga, agi pautang, agi pabulod. Mangmangged laba ni Edna ken saan alingid akurang ti mateggadan na para ti balon nagiti anak na ken kanenda. Daji tang ay suldok, ma'am, balbaliyok. Ayat ko lang makabasa isuda, ma'am. Daji mo panganay ko, ma'am. Pasaray mang mangitig kanyak, ma'am. Basit lang. Daji siyempre ada mat pamilya da, ma'am. So daji ko ako, ma'am. Daji lang pagkasyaan ko. Agpada dagiti dua akaraman kadagiti 1,258 households iti iliti danglas a beneficiary ti cash assistance iti sidong ti assistance to individuals in crisis situation ti DSWD manipod iti 1,436 households iti ili. Iti ma'am kat ingted ni Sir Rex Gatchalian, ma'am. Through matlanganan iti dati nga mayor, ma'am, ni Ma'am Denise Uy, Bragas, ma'am. Sa pasap mat kiti daytoy, ma'am. Taga po daytoy garod. Bigla nga panagngato. This is to alleviate iti daily life dagitoy tagadanglas. Gapo daytoy high price iti fuel and inflation. Kat dagitoy ma'am haan nga na serve tatta ket nairana nga awanda. Ket handa ma'am nga nakasubmit ti requirements nga iso iti nga masapol, ma'am di panag-enter mi iti data iti DSWD AIC system, ma'am. 3,000 aging 4,900 pesos ti awaten nagiti benepisyaryo. Saan ti assessment yung ma'am na sinti 3,000 sinti 4,900? Dagi 3,000, ma'am. Ada ngamin, ma'am, iti ongoing, ma'am, nga programa matlang iti LGU in partnership, ma'am, iti DSWD. Ada, ma'am, iti ongoing. Nga danto matlang, ma'am, iti awaten da, ma'am, nga dakdakkel matlang ngam kadaytoy. Iso, ma'am, nga iso iti medyong basbasit ni ma'am. Kan dagi 4,900, ma'am, iso dagitay. Ada, ma'am, iti expensive, ma'am, nga medical requirements da. Kas dagi dati sakit ti puso, ma'am, agday dialysis. Dagi jay, ma'am, iti continuous, ma'am, iti panagpaagas da dagi jay. Agpada asag 4,000 pesos tinaawat da Gemma ken Edna. Ma'am, nayutang ko ngamin daytoy may saasa ko nga bagas 1,500. Ket manon ko lat mabati kanya kun more than 2,000. Ko isuntuman na itigat nang kuti bagasen nga di pag isumot ngamin nga no maibuson, ma'am, daytay bagas kon adda man agitudon. I'm very happy, ma'am, nakaragrag sakak ta nagdaklaban daytoy, ma'am. Thank you very much ta. Uray pa daytoy bago mi nga maawat daytoy in pagpre-pray mi pa ta kunada ngamin kun awan samot kun so nga uray jay church mi ket impray mi pa nga Lord makadanon kumakada kami dagi jay nga blessings kun kanami ma'am. So we thank you very much for our government kan kada kayo nga inaramat ti Dios. Oko pagbibinglayin ko so, ma'am. Traste. Agbibinglay da, ma'am. Tapos daji kagudua igatang ko ti bagas. Gatang ti balbalon da kasi. Kaaduan a pagsapulan nagiti umili ti panagtalon ken aminado ni Vice Mayor Attorney Russell Bragas nga apektado launay dagiti umili gapu ti kinaawan ti todo. Sipod ti kaawan ti todo awan na narigat iti danom talaga so nga dagi bunubunda madakkelanan handan may raep kundi dumahan pa nga naka bunubon niya so nga we are introducing the direct seeding kadagiti farmers tayo ta based on experience sa daddu mga lugar successful mo nagbalin mo dagiti mula. We are trying to encourage our farmers also now. We have to be resilient,ag-adjust tayo dapat. Nagbalbaliw iti klima dapat nga talaga ngaag-adjust tayo mo i-adapt tayo ti farming system tayo. Patyen ti LGU manalon man adaan wenno awanan regular a pagsapulan. Amin ket apektado tinangato a presyo ti gasolina. Amo tayo mo't nga ti krisis talaga ket
grabe iti impact na kadagiti kailian tayo. So nga kaslahang nga makakaanay dagiti adung assistance nga may itiden. So nga alak dito agundaway nga giyaman langin kay Secretary Rex ken Yusek Puy iti daytoy nga assistant. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.